panginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat kundi pupukin. Ang taong walang kusa hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa kundi ang tunganga. Pupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang pako di babaon kundi pupukin. Ang taong walang tiyaga hindi ba ganun din? Lagi lang umaasang bangkanga. Bahala na, baka bukas meron konting biyaya. Pupukin, anong dapat gawin? Pupukin, dapat pupukin. Ang bakal di tadalin kung hindi pupukin. Ang anay di kakamtan, pinto'y di bubuksan. Maray na aldaw giraray sa Indogabo sa muya pong padabang mga paradangog. Taong walang di Ang samuya pong pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilya sinan pagpaabot ni na pagpagiromdom na sa paghampang nyato kaining kaaldawon ang amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday Miyerkules ngunyan petsa 14 kan bulan na Abril taon 2021 aldaw po kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Day tabi makalingaw, magpasalamat kita asin padagos na makimaherak na ipagpangaji kita sa satuyang oral daw na pangangaipo. Lalong-lalo na sa tahaw na inikan kadipisilan daraka na COVID-19 pandemic. Tingog kan banwaan na po, mina saludar sa gabos. Kasabay ang paglaom nasa na po iyaon man kamo dyan padagos ang pagantabay. Kumusta po ang mga taga Centro Legazpi, Albay District, Daraga, Ciudad Can, Ligao, Tabaco. Tagabos ng lugar digdi sa probinsya ng Albay, pati na po pagtaraning niya tong lugar sa Laog kan Rehiyon 5 dyan sa Catanduanes, marahay na aldaw sa Indo. Dyan man po sa Sorsogon, Kamsur, Kam Norte, Masbate. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan. Happy birthday po sa mga nagba-birthday ngunyan and igwanin nag-text sa tuya ha. Talaga naman ma-birthday na palan. Ano rin ang birthday kan sa kuyang kompadre? Si kompadreng Ayan Monforte. Suagom ni Mading Maybel, na Monforte. Aki ni Manay Selmang Bahoy. Manay Selma, marhay na aga tabi isa sa imo. Kumusta ang familia? Advance happy birthday kay kumpadreng Ayan Monforte kan Public Safety Office, Legazpi. Ba talaga naman ma-birthday na si Ayan? Pading Ayan tabi. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque Sundo kitang alas 10:30. Tingog kan banwaan, mag-iriba-iba kita sa paagi kan informasyon na nakakalap kan sa indong lingkod. me gusta. Pati naman po ang pagtukar kan mga istorya, lokal, nasyonal, paminsan internasyonal na igo po kita nin interes sa oral daw na pagbuhay-buhay. Katuwang ko dyan ang Mega Force Patrol. Sa 1st District si Pading Jomar Bien, 3rd District si Compadreng Jimmy, Te pegas porque es genial. 2nd District si Pading Al Armario. Siyempre, Así me gusta.
Katuwang si Ans Galero, Renz Luna, asin si Luens Barcena. Stano. Ecstasy. Technical Control, Bunjing Tanay. Ansa mo pong Chief Tech, the big man, Bunjing Tanay. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa newsroom, ansa mo pong malalauman ng ever reliable, the jack of all trades, the man for all seasons, news manager Mardela. Sadit sana pero tian. Production Center, yaon dyan, ang samuya pong Angel, ang AM ng DZGB AM. Angel Mustaza. Tandem sa IT, si Alvin Buda, si Richard. Si Richard na atos, Buda si Arven Laad. Tama ba? O baliktad? Arven Laad, tama. Richard Atos, yan. Ibang tama kan iniksyon Bunjing. Langya ka, Bunjing. Salamat ka, sinumpitso sa imong quarters doon. Ako pan sa indong servidor sa radyon, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Brownout ngunyan, ang Legaspi, ano? Di ito yung parang tabay ng brownout pa. Ray na agatabi hali sa Pilipinas, diyampo sa mga nakaantabay sa DZGB News Online. Ang samuya pong official Facebook page. From the Philippines, Legazpi City, marhay na aga po sa inman kamo sa parte kan kinaban, netwide, worldwide, on-air, online, nagwawakawak po ang DZGB. Pati naman po sa YouTube, hanapon lang nindo ang YouTube, DZGB Legazpi City. Kadi kamo dyan sa chatbox po kan DZGB News Online, magpaabot nin paramdam. O sa sakuyang account sa Messenger, sa Facebook, Pio Fernandez, hanapon lang nindo. Pati naman po sa sakuyang cellphone number sa Globe 0926 0156-0156-020. That 0926-0156-020. Asin sa Smart 0961-759-0888. That 0961-759-0888. Sige po. Maray na agad dyan sa Indo Gabos. Diretso mo na kita kan mga informasyon sa luwas. Aramon ta, an koneksyon, an linya, an bungkaras kan report, dyan sa palibot. Si Luens na Barcena nasa linya. Luens, marhay na aldaw. Please go ahead now. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Location ka DCGB News niya ang kita digdi tabi Sir Pio kay Konsehal Chito Baldo ka na Legazpi City 911. Tama isiyan tatabi Sir Pio na sirkumstansya na raot bagaan na mga CCTV ka 911 digdi sa Legazpi City. Sa inisyal na pakikipag-ulay ta kay Konsehal Chito Baldo tabi Sir Pio, sindaman palang biktima nin sirkumstansya dahilan ka na COVID-19 crisis. Ngunyan tabi Sir Pio, maisiyan ta kung ano pa ang iba pang magkakanigong paliwanag kamay kinaraman sa siring na bagay, tanganin ng mamantinira pa si Orden Legazpi sa paagi ka na mga CCTV camera na ini. Sir Chito, maray na aga po labi kita sa DCGB. Ano po ang explanation po ka na Legazpi City 911 may kinaraman sa siring na bagay? Si Sir Pio Fernandez po nasa ibang na linya. Sir Pio, good morning, tabi. Yeah, good morning Sir Chito. Nice having you sa programa. Salamat sa oras. Ano po ang sitwasyon? Kindly po, madagog po muna kami. Deman tabi ako madinay na may mga cameras na raot ang Legazpi 911 dahil tabi Sir Pio ara mo under the elements baga yan, pigagihan kita ning bagyo na apektaran kita kay niong
niyo brownout festival na pigataramaga kang DCGB. Apektado tabi kay niyo ang anota. Apwera tabi ka yan. Maski anong esfuerzo sta for ang repair and maintenance may tabi piyo year round yan. Year round. Buong taon piga tatabi yan. Kundi sangunyan baga so nakakontrata tabi ka yan Sir Pio. Oo. Naka-lockdown tabi sa Manila. Yan. Kaya tabi, I will not deny na igoki mga cameras na mga raot. Alagad tabi, Sir Pio, kung maramdaman mo tabi, dakol man ki mga bagay na natabangan kayo yung CCTV. In fact, I would say na isu tabang or advantage or kagayunan kayo mga CCTV sta far outweigh itoong sa mga durong diferensya sa ngunyan. Dahil bako man tabi ni o permanente. If you will remember tabi, igodyang ki law office sa Legazpi na linaugman ng mga mahabas na ang nakuha 500,000. Ano tabi? Na ano mo tabi? Sa wrong law office tabi yan, linaog yan. Aram na tabi ni Luwens. Ngunyan tabi Sir Pio, nasolve ito ang kasong ito por dahil sa CCTV. Dakulo ng tabi na mga incident ang natabangan kan sa tuyang CCTV. Although, dahil natabi ako nagdidwell ka yan, lalong-lalo natabi digdio sa mga raot na CCTV. Dahil when we make public na ang CCTV raot, classified information baga tabi yan. Yes, Ano? oo. Dahil pwedeng kumusog ang buot kay niyo mga mahabas. Ang raot pala ngaya ang CCTV. Ano? Oho. So, mas lalong gaganahan tabi ang mga mahabas na magibok ang sendang mga kalungkutan. Kaya ang sa kuya tabing deman ako, although itoong lugar na ito talagang route man agad, aram kang ni kapitan ang working camera may tabi duman yung didio sa may Petron, sa may palaong tabi pasiring sa bagong tinampo baga sa Tectone subdivision pero tabi sa ngunyan grabe ang esfuerzos kang syudad kang Legazpi sa panginutan tabi kang sa tuyang alkalde na sabi ko nga ni Kasubago ang sa tuyang repair and maintenance year round yan. Hindi kita nagupundo ka yan. Binakalang kita tabi, nag-order na ang sa tuyang alkalde ng man lift. Ang man lift tabi importante hol dahil dahil na kaming prasubli sa engineering kay itoong nagasangat-sangat bagari boom truck. Yan, Yan igwa naman permanente ang 911. Anytime pwede kami magluwas. Sa presente tabi, nagasubli kami sa engineering. Ang pag-maintainer man tabi ka mga street lights, dakulaon man na iyan na responsibilidad kang engineering, kaya nag-alat sa natabi kami kung na rin iyan libre. Number 2, na-bid out na tabi, ito ang additional na appropriation kang syudad, one for repair and additional na mga bagong cameras. Nganing madagdagan iniyo tabing sa tuyang camera. Ano po, na-bid out na yan, mapuuna sa nangning trabaho. Tabi itoong nanggana sa bidding. Kaya lang, sabi ko nga naka-lockdown sa Manila, di pa nakakadigdi sa tuya. We're working on kung paano ta mapadigdi ito ning tapos-tapos o trabaho. Baga, nga ning bako mansayang susayang biyahe. Number 3, ini tabing pag kang kuryente, igo kita puminotok na transformer na kung saan duman tabi nakakabit sa tuya duman nakakabit sa mga relay kang sa tuyang mga cameras specifically dyan tabi sa may Linion Hill nag-ano kita ki mga relay dyan nganing working na tabi iyan so ini tabi mga esfuerzos na niyo talagang pigigibuan tayo ng paraan na maging kung baga ang standard kang sa tuyang Legazpi 911 siring tabi kang itinaong responsibilidad kang National 911 na kung saan outside of Metro Manila going to Luzon, kita sa natabi ang rekonosido kang National 911 na gumamit kaya na 911 number na yan. Sir Tito Tabi, well copy. Sa ining scale na 1 to 10,
gura ano ka-apektado ang operasyon niya to kang 911 because of these defective cameras sa man iba-ibang lugar, over. Okay, magayon ang tabi ng hapot mo tabi Sir Pio dahil nakita kin number of cameras. Scale of 1 to 10. I would say na kung ang rating 6, kung meaning to say 4 affected. Sa madaling sabi, mga 40%. Yun. Oh. So, iyan tabing 40% na yan, it doesn't mean na iyan tabi route. Oo. Iyan tabi, pwede siya nang i-repair, i-reprogram, kang sa tuwing tao. Igwa kitang mga tao dili locally na may capability. Kaya lang, iyo nga ni ang pigahalata. 1, ito ang nanggana sa bidding na naka-lockdown sa Manila. And number 2, ito tabi su pigahalatang manlift. Kung abot sa natabi ito ang manlift na ito, digdiu sa satuyang mga empleyado sa IT unit kang satuyang syudad, nakakapuo na tabi kang mga pag-try kaya na mga cameras na yan. Yan, oho. Di nasa 40% pa lang so epekto sa tuyang pinagapod na kumbaga sa efficiency ratio That's right. 40%. Ano po? Apo, pero yan tabi, bastante pa yan. Kung dahil ko sana may taram tabi kung sabi ko nga classified info yan. Mm-mm. Pero dahil sana tabi sila magtiwala ng route, diba? At baga, so kamerang pigiuna ni route working pala. Yan, Oo. opo, iyo. So we won't dwell on that sa specifics tabi, Sir Chito. Pero rest assured na igwa ning fallback position para mas na maidiretso ang prime function kang 911 despite this 40% na ini na apekto sa satuyang efficiency, over. Iyo tabi, Sir Pio. Ako, I would say na kung masalidaan sa natabi ito ang transformer na nganing matauan ng direct current ito o sa tuyang relay station. Mm-mm. I would say na ang rating tabi pwede nga mabot na 80%. Ngunyan, kung makadigdi na tabi ito sa tuyang contractor, supplier ta ka mga bagong Oo. cameras, talagang titrabaho tabi yan kayo, maigusin ito ang grupong ito, mga 12 hours a day titrabaho ninda. Madali sa natabi. Sa ngunyan nga niya, nag-urulay na kami kung saan nakakaagso mga bago na cameras. Mhm. Sa nganing automatic pagdigdiyo ninda, madali ang sendang trabaho. Pag nagibo na tabi yan, Sir Pio, na magayo na tabi ni, panggiling ko, ang pinakamagayon tabi kaya, ibitaran ko tabi ka mo, si Director Peralta, pati si Lewis, magkapi-kapi lamang kita sa 911. Mhm. Tanganing mailing ta lamang tabi kung ano ang performance kaya. Mahiling taman tabi, mamonitor ta kung kumusta na ang dalagan tabi kanyo ni Sir Lewis kung talagang makakaagom na ini. Okay. Since when tabi, Sir Chito, an arog kaining sitwasyon, over? Hello, Sir Chito, naputol. Pirang semana na po, naarog kaining sitwasyon, Luens, naputol. Kita kindly re-establish kang linya. Luens, hello? Napuputol. Hello, Luens. Yan. Sir Chito, sandali muna at patapos naman sa tuya man na interview. Ano po? Pirang simana ng araw kayo ni. Ngunyan ko pa sa na ako na. Pardon. Pero Yes, Sir Pio, Chito. Sir Chito tabi. Sir Chito. Sir, Opo. I got your question. Opo. Ang iba tabi kayan apektado kang the last typhoon. Mhm. Pero ang nakagulpi tabi kayan iniong pagkaraot kang transformer. Ay. Na siguro bulan na kayo, Sir Pio. Ba, sige, opo, sige. O di iyo masanatabi yan, Sir Chito, kung igwa kang gustong idagdag, you being also miyembro kan incident management team digdibaga sa Legazpi, sumanungod sa tuyang sitwasyon ngunyan na ipinaluwas sa mga bagong protocols na kabaing naman sa nakang MECQ. Although di man kita pa pigpapairarom formalmente sa MECQ, nagrekomendar lang so DOH, buda si Bicol IATF, pero nagpaluwas na si Alkalde Kasubangging Matanga kan mga bagong protocols giraray na haros kapareho kan so MECQ last year. Sa Incident Management Command tabi,
Ano ang impormasyon tabi? Please go ahead, Sir Chito. Well, ang sakuyang pangapudan tabi sa mga Legaspeño, dapat i-appreciate ninda iniong hiro kang sakuyang alkalde. Dahil ang satuyang alkalde tabi, Sir Pio, pinimi iniong proactive. Kung mailing tabi ninda, ito ang pangyari sa saro man na syudad, digdiyo sa Kabikulan, naggrabe na ang kamugtakan. Habo tabi kayan ang satuyang alkalde. Kaya dikit pa sa natabing recommendation kay niong mga kang DOH asin kang Bicol IATF igo tabi ki solusyon tulos ang satuyang alkalde tanganing ibis na lumangkaw pa magbaba na ang tren ang resulta. Kaya ang tabing pangapuda sa mga Legaspeño kung pwedeng let's be responsible not only for ourselves pwede sa kapwa tatabi kita gabo sa apektado kaini and i-present tabi ini yung hero kang satuyang alkalde na pirming proactive para tabi sa karayan tagabos. Ayun, opo. Sir Chito, salamat tabi. Mabuhay and God bless. Thank you very much tabi, Sir Pio. Salamat man tabi kay ni Director ani yung patidigdi. Buda si Sir Lewens, piga pa kusog mi tabi ang boat kay ni nganing maturan ta kung paano. Salamat to tabi, Sir Pio. Good Salamat morning. po. Opo, sige. Roger. So yan tabi Sir Pio, si former Councilor Sir Chito Baldo, and siya ang namamahala man sa namamahala ka na Legazpi City 911. Siguro nadangog na dyan tabi Sir Pio ka na mga taga-barangay Lapu-Lapu, lalo na kang konsehos di barangay. Dahil lang ta sa ruyan sa ibrinot up nindang problema kanaha basan baga dyan kapitana Mayit Barcelon sa J2K Manpower Services. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya. Kaiba si News Director Edwin Peralta. Ako po si Lewens Burse Barsana. Salamat, Lewens. Sa mga dagdag na istorya, kasabay si former City Councilor Sir Chito Baldo. Manunungod sa sitwasyon na yun kan mga cameras po sa 911. Day man kita naghapot na nin mga informasyones pa na dapat day man mailuwa sa publiko because of operational concerns. Sa samuya na sana mampu tabi yan. Remember, maingat man baga so paghapot ko, day man kita naghapot kon sa inso mga kamerang raot. Ta siyempre it will send the right signal, tamang signal sa mga mal-elementos. Ang hinapot ko sana, sulibel kan efekto kan pagkakaraot pagiging defektoso kan mga kamerang iyan, so efekto sa scale na 1:10 kung guraano ang level kan efekto kain sa indang operational capability. Ang sabi ni Sir Chito, maabot sa 40%, almost 50% more or less, diit na sana. Hanggang sana man po duman. Maingat man po kita, dahil man kita kayan na basta-basta naghapot kan mga bagay-bagay, we know it. It's a cardinal rule na daita pagtawan ng oportunidad ang mga mararaot na elementos kan sosyudad na mas makabentahe. And hinaputa man nga ni, bako sa naman dyan tabi, nakadepende ang pag-serbi kang 911, igwa po nin fallback position ang 911, maski po arog kaiyan na 40% ang efekto kayan sa saindang operational efficiency. Ano po? Sige, mahihirahay iyan. Biktima iyan kan circumstansya paano, iyan na mga pangyayaring na minaburutwa talaga yan. It's a natural cycle po kan sa tuyang mga elementos. Kaya lang so mahirahay kaan taang technology paano kayan bunjing bako basta-basta. Ining sa tuyang technology digdi sa 911, for your information tabi, kung dainindo pa naisihan, ang technology kaan ang ipinag-adaptar digdi hali pang South Korea. Yung technology and yung knowledge na ipinag-transfer dyan kan contractor, nakakonsigir kang kontrata kang camera system dyan, hali pang South Korea. It's the first in Southern Luzon. Daog tapangani ang MMDA. Dahil lang yan tabi ipinagpapara bugawak paano. Daog tapas in terms of technology ang MMDA. Mismo nang so contractor ang nag-asigurar kayan. So MMDA
day nga ni kinaya na makapag-put up ning araw ka na set up at least sa certain sector kan sa indang lugar. Ining sa tuya digdi, iba po na klase ini. 2 or 3 steps ahead ang technology yan. Nakuataan impormasyon kaan bago pa magbugtak yan, asin kan nagbubugtak, ikan magkaigwa ning initial operation and 911 na ayan po. So, yan, igwa talaga manin mga araw ka na nangyayari. Natural na cycle ang kan sa tuyang palibot. Pero yan po, kan nakaaging aning taon, nagka-diferensya man an, 12 oras sa tirabaho bunding, tapos, balik tulos ang operasyon naman kang mga kamerang iyan. Sige, eto po muna, standby muna an, nasa law pa magkita kan teritoryo, standby muna. Butubot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos, oras Pilipinas, 9:35 ninaga. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sige, dire-diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas, nasa linya. Sa tuyang mga katropa sa news team. Isihon ta ang bulos kan informasyon. Daraman dyan ni Ans Galero. Ans, marhay na aldaw, go ahead na. Pio, maray na aldaw sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong pareta, aminado na Department of Trade and Industry o DTI people na nahatid naman sinda sa sitwasyon kan mga business establishment sa yung kapalibutan sa Rion Pico, lalo na dito sa Legazpi, na padiit-diit na nagla-lockdown dahil sa presensya kan COVID-19 o kaya ang mga personahe sa empleados nila ang nagpositibo sa nasampitan ng kailangan. Sa entrevista kan DCGB News kay DTI Pico Consumer Welfare Division Chief Joseph Ranyola sa iyang sinabi na nakakaalarma ang siring na bagay lalo pa na ang mga business establishment sa tuyang kapalibutan, yung talaga ang mga pagpipirisita kan mga tao, kaya dapat daw na magsunod man kilaray ang mga ini sa indang patanit na mag-obserbar na magkakanig kong striktong health protocols, particular na ini na 50% ka operational capacity kan sa indang mga negosyo. Sigun kay Ranyola, bakusanaan na mga empleyado sa si personahis tindahan dapat na magsunod kan siring na polisiya kundi pati naman na para sa pag-keep permanent danin serbisyo sa indang mga konsumidores sa palibot kan Rion Bicol. Kaptangkan pahayag ni Ranyola. Business establishments, nagkakalibungan kita. Gusto kong i-clarify ning maray na ang operational capacity does not mean itong pag-akseptar ki mga guest ninda or ki customers. Operational capacity pertains to the number of employees that will be allowed to work duman sa establishmento. So halimbawa, ang sarong establishmento based sa guidelines na MGCQ, ang operational capacity nila is 75 or 50% operational capacity. It does not mean na hanggang 50 pwede nilang i-allow na customers duman sa establishmento. Sa labo, ang gustong taramon kang operational capacity, sumalaog sa trabaho duman sa business establishment. Katakot gini sinabi ni Ranyola na dapat na isa-isip man kan mga negosyante diktis sa tuyang kapalibutan na kung an sa indang mga lugar na pinagninegosyohan sa dikman sana ay napagpirito na an bilog na lugar na ini kapano kan mga konsumidores. Sa ngunyan man na may mga rekomendasyon ang DOH Bicol na ikaag sa high, moderate as in low risk areas, posibleng i-adaptar man ita ang mga ipapasunod na polisiya kan kada LGU dikti sa Katipulan. Yun. So operational capability, anong gustong sabihin paano kayan? Kabanga sana kan numero kan mga empleyado ninda an papalaugon. Yes, Yan tama. kabanga sana an papalaugon tanganing day magkabiriyo an duman pero sudalagan kan transaksyon kan negosyo yaon. Yes, tama. Yaon duman. Tapos siyempre so pag akomodar man kan mga
customers ninda, correlative man iyan. O, siyempre, kung kabaga sa naman naglalaog na mga empleados, siyempre, it goes to show logically na diit man sumasisirbihan na mga tao, parokyanos kan mga negosyo. Tama ka dyan si PN na Yan. kasabay kayo ng pangapoda ninda sa mga nagnegosyo, nangangapoda naman ni sa publiko na kung pwede, tayo na makisuwayan pa sa mga LGU and ang mga manehamiento kan mga business establishments, kundi magsunod ka na sa indang ipapotog na protocol siri kan face shield, face mask, at physical distancing as hindi papa. Yan, sige. Tabi sa PIO, ang mga informasyon halis sa DTI people kay Bahan si Poy sa mobile and sa Galero, Salamat tabian sa mga dagdag na istorya, hali dyan sa luwas. Sige po, taod-taod babeltadahan tang istoryang and naghihinguha ako na makahuron ta si Alcalde Noel Rosal, takasuha po, nag-asigurar man siya na pwede nga kita mga alas 9. Pero kung di po kita makakonektar, sabot ta iyan. We submit, tagulpi ang kasiributan ngunyan digdi po sa siyudad nin Legazpi. Dara ka ining pagrekomendar na po kan Department of Health na kita po nasa high risk area na and ang kaipuhan na responde ka iyan, nagakanigong aksyon is ipairarom kita sa MECQ. And igwa na nga nin ipinagpaluwas na guidelines na naman, directive si Alcalde Noel. Gusto takutan ng makahuron on air for him, for the local government of Legazpi, to inform us kan clear-cut policies. Pero sabot na po yan, kung daing mo na kita na akomodar, tagrabe po ang dapat na sikasuhon. Taod-taod tabi tatabunjing, yaon dyan so pakikipaghuron ta kasubanggi kay Director Juan, yaon dyan naka-album gayod kay Director Attorney Anthony Noida, ang Chief kan Bicol Interagency Task Force, asin kan DILG Bicol, tanganing masabutan nindo, taarog na kita kaini. Garo na kita suka nakaaging taon sa mga masunod na oras. Ha? Sige, dyan lang po ka mo, tabibeluhan man ni Bunjing sa tuyang mga hanap buhay. Pero bago ka iyan, salamat pong maray giraray sa Provincial Government of Albay, sa PHO, sa pamamayuman ni Doktora Senith, budak kay Engineer Wally Sabater, ang sa tuyang Chief kan Provincial Sanitation Office, buda sa team kan disinfection kan Provincial Government of Albay sa pamamayuman ni Gobernador Bitsara. Susamuya pong regular na disinfection, pinag-kondusir giraray niya na pagkaaga, digdi po sa entire premises kan PBN DZGBAM asin kang 97.1 OKFM in order for us to continue the fight and we keep always the faith and we continue the fight or for humanity. Tabi? And tanganing safe man po kami digdi, pati ang samuyang mobile, pigusumpit po yan. Salamat nin marhay po sa Indo. PGA, PHO, kara Engineer Wally, buda sa team dyan sa garahe. May saro sa nang pigaparahanap ang grupo na dain agad nagpapa-enroll duman. Pero maski arukan, sinumpit sa kwarto niya. Ege pa salamat tabi kay Bong sa Gabos, kay Teng, kay Munching, Gabos diyan tabi sa Indo kay Trixie, yan si Kabayan, Gabos na, kay Nardo Kabayan Nardo. Salamat din marhay and halawig po ini na mga hanap buhay. Siguro mga alas 10 na kita bundi bago mag alas 10 madit na patara-tara din alas 10 bareta news break hanap buhay taod-taod supahayag ni Director Attorney Anthony Noida. We will be right back. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxbeat! Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga derechos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 peso savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 peso savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day.
This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa mulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors.
At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Caunedo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Doro, diretso kita kang programa. Maray na agad dyan kay Pading June Pitero sa Lapu-Lapu. Buda dyan kay Sir Popoy Balmes sa JRB Calibration Center and Battery Shop sa Lapu-Lapu. Maray na aga. Sir Ato Lim Brownout digdi sa Ligaspi dyan sa Indo sa Daraga. May kuryente. Sir Ato dyan sa Top Gas Petron Gasol. Good morning, tabi! Dyan sa Petron Gas Station, Top Gas Petron Gasol. Mga suki niya to yan. Salamat sa padagos at tiwala, sinantabay po sa DCGB. Nasa linya si kumpadreng Alarmario. Pading Al, go, go, go! Naputol. Sige, go ahead, Padi. Naputol ang linya. Anong advice mo, Jing? Si Pading Jimmy muna? Si Pading Al? Ipasok, Pading Jimmy na muna? Pading Al, standby. Naputol yung linya mo. Kay Pading Jimmy kita. Pading Jim, go, go, go! Parihong naputol. Go ahead, Padi. Aga. Maray na aga sa mga paraantabay, naghahanap mo niyan na lugar na safe and sangguniang bayan Kanuas sa panginot ni Vice Mayor Rene Raro, kung saan mo niya na pagkaldaw at siya na pagkahapon, regular na sesyon, ang problema, so main door, big lockdown, ta so treasurer's office as in accounting, office may nag-positive sa COVID na main door pinapadlak hapon ni Mayor Domingo Escoto. Dahil ini papabuksan sa guday na disinfect nasabing porsyon na building mantang mabubuksan ini sa nakon isa irarom na sa swab test ang mga close contact nag-positive na empleyado munisipyo. Once na nag-negative ang resulta, saka ini mabubuksan tabi pa de. Party kan follow-up, sinabi ngo niya na pagkaga ni Vice Mayor Rene Raro na maski sinda sa Sangguniang Bayan medyo na-alarma sa nangyaring inidigdi sa Banuan kan Uwas dahil sa biglang buminutwa ang COVID digdi sa nasabing lugar, saro na patigadan. Iyota, so entrada, malaog duman sa Sanggunian, maagi nang gaduman sa pigpadlak na porsyon, over? Correct. So, Sangguniang Bayan Session Hall, maagi duman sa pigpadlak, main door, pasakat ito. Paano man makasakat duman? O yan, nasarado. Yan, oho, O yan,
Dahil man- siguro ni Vice Mayor Iniraro Oho. na may session sinda kundi mapahanap siya as actually nagpapahanap na siya ngunyan in safe na lugar pero luwas digdi sa building Mhm. baka sa pribadong lugar Iyo. sisiguruhan niya na safe mahiwas na Mhm. lugar Mhm. ang aning medyo ma-practice itong social distancing and ma-session sinda at yan man giraray na pagkahapon. Iyo, madali masina, it's a matter of venue, pwede man Venue siguro sa... na kwanta. Oo. Nanguna digdi sinda mapasad-pasad sa lugar na yun Oho. Sagod na dahil na disinfect and sa mga empleyado digdi ipapairaron sa swab test. Batay ni accounting baga, pasweldo sa mga transaction kan lokal na gobyerno, Oho. treasurer's office, problemado marayan na kuan ini an opisinang ini. Kaya siguro mahanap nin alternatibo na opisina para mag-functioner man kiraray andaw ang sensitibong opisinang ini kan sa lindong kan lokal na gobyerno kan Wasalbay. Bataan pahayag baga ka ni alkalde kaso hapon open-ended sagkod na dai na sisiguro na so gabos na mga close contacts negatibo klarado sa swab test daingo na nin transaksyon ano Ikaw ang transaksyon pero bako diyan sa bako dyan laukan sa lugar. Oho. Yan, sige. Oo, yan tabi pa de an natugay-gay pigtutugay-gay niya to na sitwasyon digdi sa Banuan Kanos bata kasabay gayud sa anuwas kasabay gari duman sa moderate Mhm. rest. Na reklasipikar. Oo. Yan, sige. Okay, yan tabi pa de an pinagtugay-gay niya to pon pa kaswapon na sitwasyon digdi sa Banuan kan Uwas Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim. Sa mga dagdag na istorya, anong advice mo tatabon, Jing? Ma-news break na muna. Ilog tanang mo na si Jomar. Pwede na, ano? Sige, diretso muna bago kita mag-station break, bada news break. Ilog ta si Pading Jomar. Duman kita sa 1st District of Albay. Kumpadreng Jomar, what's happening? Go ahead. Salamat Pading Pio, digdi sa Banuan kan Malilipot, pinagigibo ang public hearing para sa Comprehensive Land Use Plan kan Banuan kan Santo Domingo. Ini susog kay Engineer Ed Balidoy na iyon na nag-represent kang public hearing. May katuyuan na mailikay man ang mga maaratindir sa posibleng peligro sa COVID. Sa rason na duman sa Banuan kan Santo Domingo, ito kuta naman na sa gym, pwede nindang gamiton alagad maribok pigaragi ang kan mga auto. Yan. Ang kataning so iba man ang mga lugar, isaradit as in air condition. Mhm. Kaya naghanap sin ganing lugar kung saan dainin kaso ng COVID, karo dyan ang Banuan kan Malilipot na napili sa daybagang COVID positive ang Malilipot kaloy ng panahon. Yan. As in open air ang lugar. Susok kay Engineer Balidoy Oho. na ini ang ikasyam na step para mabilog ang CLUP na importanteng maray na maipasarasin maipautob sa Banuan kan Santo Domingo. Ang nagaratindir digdi iyo ang mga minasunod. Diba, barangay officials, mga NGOs, people's organization, national government agencies, uniform personnel, mga empleyado, sa department heads kan munisipyo. Ayan po, sa mga general public na mga taga Santo Domingo po. Sinabi ni Engineer Balidoy na oras na maipasar ining CLUP sa Banuan kan Santo Domingo, may mga negosyo na maapektaran asin pwedeng mapundo ang negosyo. Arog ka nagkapira na mga nasa quarry operations na makaklasifikar na bako mampalan pang quarry itong sa indang lugar na pinaggigibuhan kan negosyo. Kaya ang sinabi na may mga pagbabago na mangyayari sa sistema sa Banuan kan Santo Domingo oras na may pasan na ang CLUP pero ang gabos na ini para sa ikaka-ariglar asin ika-uuswag kan Banuan. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Report ali man dyan sa 1st District Santo Domingo Albay. Kasabay si Engineer Ed Balidoy. Taod-taod, mabiltang programa, pakalis kan station break, news break, kasi nagkapirang hanap buhay. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, LSG Stress.
Tanghali sa DZGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Mas pinakusog pa kan Area Task Force West kan National Task Force for West Philippine Sea o ATF West na mga kadagatan na nasa Exclusive Economic Zone kanasyon. Sigun kay ATF West Chairman Vice Admiral Ramil Roberto Enriquez, padagos ang operasyon kan Maritime as in Sovereignty Patrols kan maniba-ibang ahensya kan gobyerno sa parte kan Julian Felipe Reef, Pag-asa Bay, asin Recto Bank, asin iba pang parte kan Kalayaan Island Group. Nagdagpa ni Enriquez na nasa 4 na barko kan Philippine Navy ang ipindara kan AFP Western Command sa nasabing lugar para magpatrolya. Magigiramduman na sa latest report ni AFP Chief of Staff General Cerelito Subihana na may natatada pang 28 barko kan China sa iba-ibang West Philippine Sea. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Nido 3+. Todo Protect with Nido 3+. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3+. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko,
Tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may Champion Energy Nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lahat tayo may mga mahal sa buhay, pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan, kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, Matibay! maasahan ng tibay. Igwapang alaga, kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Mama, na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, pirma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Taro at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Doro-diretso kita akan mga istorya asin kang programa. Digdi po sa Tingog Ganbanwaan sa DCGB. Aramon ta, ready na. Okay na ang connection ni Kumpadreng Al. Kumpadreng Al, marhay naga. Go ahead na. Salamat, padi mas mahigpit man ang solid waste management sa kalinigan sa pagkolekta ng basura para iwas COVID ang gabos na concern digdi. Sinabi ni Senro Chief o Senro City Environment Natural Resources Officer Cicero Boboy Canyo na may pigapapod siya ngunyan katatapos pa ng emergency meeting sa mga garbage collector na doble ingat asin mag-obserbar nin health standards para makalikay sa COVID. Lalo pa ngunyan na dakulan mga kaso digdi sa Legazpi. Inot ng permibi ka pa nga po ni Kanyo sa mga garbage collectors kan barangay asin mga residentes na magkaigwanin disiplina sa pagtapok nin basura. Dapat ini isiparar ang mga nabubulok asin dahil nabubulok lain man sa mga junk asin especialmente ini mga gamit ng face mask kasabay ng face shield dapat ilaw gini sa may mga takop na plastic bottle asin ilain man nin basurahan para i-disinfect ini bago kolektahon. Ngunya na dakulan na mga kaso ng COVID sa Legazpi, lalo pang mahigpit pasiguro man ang mga taga-solid waste management. Asin susog sa informasyon ngunya ni Boboy Canyo sa katawas pa sa nanindang meeting, ini nakataraan nindang i-relay sa pagikan mga garbage collector sa mga barangay ahan sa indama na pag-iingat asin pag-igpit sa pag-kolekta nin basura digdi sa satuyang palibot. Roger to that. Yan pa din informasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat Kumpadreng Al sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Good morning kay Sir Tony Reyes. Sabi ni Sir Tony, good morning sa Puging Piolo.
Bueno, tabi dahil na nag-signify si Mayor Noel, busy na ayan na marahay tabi dahilan ta expect na po tabi nindo sa mga maabot na oras, sa mga maabot na aldaw, magkakaigwa na po halos puro pareho ng sitwasyon kan kita po nasa ECQ as in MECQ rumdum nido ka nakalis na taon. Mayo ito, Abril, Marso, Abril, Mayo, araw kaan. Okay. Meantime, so SM palang tabi tabang tanay ni, bako sa kung ano pa man, tabang man sa publiko, na idokarta, 18 anyos pa ibaba, dahil na pwede maglaog mo na dyan sa SM, siring man sa iba pang establishmento din negosyos, buda siyempre, proper wearing of face mask and face shield, ang kaipuhanan. So, natural na pinag-oobserbaran na niya to. And so mga barberia palang tabi, limited sana, pati mga sa parlor, limited sa pagpaupaw. Yan. And 50% sana kan capacity kan operasyon na kan mga establishmento, including ining mga kaung-kaunan dyan sa mga malls, tabi sa SM, kasabay na. Yan, 50% capacity mo na, operational capacity sa indang aakomodaron. Ini po, gabos in consonance duman sa ipinagpaluwas ng rekomendasyon kan Department of Health as in kan Bicol Interagency Task Force. Rumdum tabi nindo so piga para reiterar tadigdi sa tingog kan banwaan up to the point baga 2 days ago na nagtaram na mismo si Mayor Noel, pigmamanmanan po ang Ligaspi kan DOH dahilan sa pagpaparalangkaw na iyan kan numero kan mga nagpo-positibo sa COVID. So pinaka-latest 8, inda ko ngayon na aldaw, dai pang release 8, so kasuhapon, 2 days ago, 11. Okay. Pigmamasidang kita, sabi baga ni Mayor Noel, 3 days ago, takita ngaya tibaad iklasipikar ng high risk. Daingani nagduang aldaw, kasuhapon na maghapon, nagmiriting po so Interagency Task Force kan Bicol sa pangingenot kan DOH, asin duman na pag-adala na basado po sa mga mediko, basado sa siyensya, medisina. So, sitwasyon digdi sa Ligaspi, kan pagparabotwa kan nagpa-positive kan kaso, laog na duman sa criteria para mas nakita po ideklarar ng high risk area. And pag sinabing high risk area, an ipigtalaan kaya na responde as in aksyon kan Departamento de Salud na ipigmamando sa mga LGUs, dapat ang ipigpapautob din na protocol is Modified Enhanced Community Quarantine. Modified Enhanced Community Quarantine, MECQ. Pareho na po ang sitwasyon ta duman sa Metro Manila. Yung bubble quarantine. Yan. Nata yan. Taarog ka ng desisyon. Por dahil tasupag para itaas kang numero kan COVID positive digdi sa Ligaspi, swak na swak duman sa formula na pinagkukonsiderar kan mga eksperto. Gustong sabihon, halangkawon marhay ang peligro kan paglakop kan COVID digdi sa Ligaspi. And ang sistema kaantabi, sa pahayag ni Director Abogado Anthony Noida, Chief kan Bicol Interagency Task Force asin kan Department of DILG Bicol, iyan na rekomendasyon ipinasa na kay Gobernador Al Francis Bichara. Tanganing so gobernador, may opsyon na magpaapod sa mga alkaldes, taigwa pa baganin ibang lugar digdi na pinag-change man so qualification. From low risk to moderate risk. Yan.
tanganing tawan ng tsansa ang gobernador na pagkapaghururon asin so gobernador na ang ma-recommender man sa mga LGUs, sige na, mag-MECQ na kamo. Pero daiman po pigbabawalan sa paagi man na kan pahayag ni Director Abogado Anthony Noida, sa mga LGUs na mag-adaptar na kaitong sa mga lakdang nakapareho na kan MECQ. Which yung aning nangyari di sa Legazpi, dahil na naghalat po na magdeklarar na ang probinsya para sa Legazpi. This is a matter of time. Yan, nagpaluwas na baganing direktiba si Alcalde Noel Narosal. O garing medyo busy yan si Mayor ha. Nasa transition kita ngunyan from makaskason nga ni makaskason. So, ano ini? Ay, anom da kita ngunyan? Sir Rolly, anim ang lumabas ngayon ha? Di ko pa nakuan. O sige, Sir Rolly, tama. Sir Rolly, good morning, Sir Rolly. Anim tayo ngayon na positive. Salamat po, Sir Rolly. Salamat po. Nakikinig ka po pa, Sir Rolly. Good morning. Regards dyan. Best regards sa tropa sa PSO and keep safe. God bless, Sir Rolly, ha? Kindly signify po, Sir Rolly, kung nakikinig pa po kayo. Salamat po sa info. Anim po tayo ngayon. Okay, now. Ngunyan, igo na pong ipigpaluwas na direktiba si Alcalde Noel. An nakapalaman sa direktibang rumdumon lang tabi nindo, so setting ka ito, kan kita nasa MECQ last year. Arog po kayan an magiging pasistema. We are now in the transition. Tibaad sa mga maabot na oras, mga maabot na aldaw, o yan na, mag-estabilisar naman ng mga checkpoints dyan sa barangay. Taan tutugutan naman sa nang magluwas, ini po basado ha, sa pahayag mismo kan Chief kan Bicol Interagency Task Force Kasubanggi. Nag-emergency broadcast kita Kasubanggi kasabay si Director Noida. Niya ko, Director, paki-explain sa publiko kung ano ang yaon diyan sa indong rekomendasyon na mga dapat na protocol na sunodon sa irarom kang MECQ. Medyo kapos na kita sa oras, so mga major sa ng mga provisiones an sa kuyang i-reiterate basado sa pahayag ni Director Noida kan Bicol IATF. Primero, ang tutugutan na sa nang magluwas sa mga mabakal ning essentials. Day pwede ang senior citizens, day pwede ang 18 years old pababa. Sabi ni Director Noida, posibleng mag-issue naman nin mga quarantine pass. Ini po, basado mismo sa Bicol IATF ha. Yan. And pwedeng mag-checkpoint sa mga barangay. Enot nga ni kasuhapon, igwa nang ipinaluwas ng direktibaan na alkalde, dahil nang una magparaburo barangay, diyan lang ka bo, steady lang sa indong mga lugar. And 50% operational capacity o kaya operational capacity ang tutugutan sa mga negosyo, basic, kaunan, karinderiya, gabos. So pati sa mga barberiya, pagputol sa nakan buhok. Physical distancing, yan na social distancing, washing of hands, hygiene, protocol, face mask, face shield. Yan tabi. And ang mga mall, sabi ni Mayor, bukas. Basta magsunod nin tultul sa protocol. Yan po tabi ha. And sa mga maabot na oras, susubaybayan niya to ang mga releases kan sa tuyang mga gobernantes and we will duly inform the public. Ano po, tabi. Yan, basta rumdumon lang nido, magkakabaing kita halos puro pareho ang sitwasyon sa mga maabot na oras if ever na i-full blast na kan City Government of Legazpi ang pagpapautob kaidtong sa mga protocols na nasa iraron po na dapat na sunodon kung kita nasa MECQ. Yan tabi ha. Inda ko sa natabi kung ma-schedule kan pagsaod. Inda ko sa natabi pero bukas yan ang mga essentials. Kaya lang 50% operational capacity mo na ang sa indang pigtutugutan. Gabos po ini resulta na kan sitwasyon na nagpaparalangkaw po ang kaso ng COVID digdi sa tuya. An ulakit pati sa laog na kan familia asin sa mga workplaces, either public or private. Kaya po, ingat po kita, asin padagos kitang manarig sa mahal na Diyos, padagos sa magkimaherak, and syempre, ang sa tuya man na partisipasyon, magsunod, magkooperar. Salamat po kan sa inyo paghinanyog, amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan.